Selamat siang buat teman-teman dimanapun Anda berada. Hari ini saya berada di Kampung Napua, Kabupaten Jaya, Provinsi Papua Pegunungan. Oke, ini di Kampung Napua, teman-teman menikmati pemandangan alam yang ada di Napua. Nah, di bawah sana itu ada itu di bawah itu Wamena Kota, ada kelihatan Seng. Oke. Itu di arah